ҷумҳурии тоҷикистон ба далели шароити табииву ҷуғрофияш дорои захираҳои бойи табиӣ ва имкониятҳои зиёди истеҳсоливу содиротӣ буда, истифодаи мақсадноки онҳо ба тақвияти иқтисоди миллӣ ва таъмини некуаҳолии мардум заминаи воқеӣ мегузорад. яке аз роҳҳои асосии баланд бардоштани имкониятҳои содиротии кишвар ва беҳтар намудани мавқеи ҷумҳурии тоҷикистон дар рейтингҳои байналмилалии савдо ин истифодаи захираю имкониятҳои кишвар, интихоби соҳаҳои афзалиятнок, дарёфти бозорҳои мақсаднок, фароҳам овардани шароити хуби ташкилӣ, институтсионалӣ ва ҳуқуқӣ барои рушди содирот ва ҳавасмандгардонии ҳамаҷонибаи содирот мебошад. طبق معلومات آماری در 4 ماه سال 2025 گردش سودای خارجی 3 میلیارد و 114.1 میلیون دلار را تشکیل نمود که نسبت به همین دوره سال گذشته 378.7 میلیون دلار یا 13.8% افزایش یافته است. یکی از راه‌های افزایش حجم محصولات صادراتی این تقویت بخشیدن همکاری‌های تجارتی و اقتصادی با کشورهای دور و نزدیک و سازمان و شریکان رشد میباشد که در این سمت агентии صادرات برای دریافت بازارهای نو و سازی جغرافیای صادرات و دستگیری مال استحصال کنندگان وطنی تدبیرهای ضروری را عملی نموده ایستاده است. جمهوری تاجیکستان در 4 ماه 2025 با 115 давлати ҷаҳон муносибатҳои тиҷоратӣ дошта, аз он ба 43 давлат содироти молу маҳсулот анҷом додааст. асосан ин бозорҳо бозорҳои анъанавӣ ба ҳисоб меравад. дар шароити кунунӣ мо бояд мунтазам ҷиҳати васеъ намудани бозорҳои худ чораҷӯӣ намонем. дар соли 2024 мо тавонистем ба 5 давлат, яъне бозори нав, молу маҳсулотҳои худро содир кунем, яъне дар ҷуғрофияи содиротии мо 5 давлати дигар ворид шуд. яке аз ҳадафҳои асосии агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ин диверсификатсияи молу маҳсулот ва диверсификатсияи кишварҳо мебошад. дар ин асно тибқи нақша чорабиниҳои агентӣ айни замон мо бо ҷониби ҷумҳурии халқии чин ва бозорҳои халиҷи форс ҷиҳати васеъ намудани, яъне содирот намудани молу маҳсулотҳои худ корбарӣ намуда истодаем. дар 4 моҳи соли 2025 агентии содирот бо сафирон ва шарикони рушд якчанд вохӯриҳо анҷом доданд, ки дар он масъалаҳои содироти молу маҳсулотҳои кишоварзии ватании худамон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. бояд қайд намуд, ки ташаббус аз ҷониби сафирон ё шарикони ҳавасманд буд. ин аз он бармеояд, ки давлатҳои дуру наздик аллакай маълумот вобаста ба молу маҳсулотҳои кишоварзӣ саноатии моро доранду барои харидории он ҳавасманд мебошанд. молу маҳсулоти истеҳсоли тоҷикистон дар хориҷи кишвар талаботи зиёд дорад. бо дар назардошти ин ҳамасола ҳаҷм ва номгӯи маҳсулоти содиротӣ ба кишварҳои дуру наздик афзоиш меёбад. дар соли 2025 ҷумҳурии тоҷикистон бо зиёда аз 100 давлати ҷаҳон дар самти тиҷорат ҳамкории судманд намуда ба 48 давлат молу маҳсулоти худро содирот намудааст. акнун дар доираи марҳилаи нави ҳамкорӣ содироти молу маҳсулоти тоҷикистон ба ҷумҳурии мардумии чин ва бозорҳои халиҷи форс ба роҳ монда мешавад. дар ин самт аллакай бо дастгирии ҳукумати кишвар ҳамкориҳо оғоз гардиданд ва дар ояндаи наздик якчанд намуди маҳсулоти кишоварзии тоҷикистон вориди бозору марказҳои савдои ҷумҳурии мардумии чин ва бозорҳои халиҷи форс мегарданд. дар самти ҳамкорӣ бо ҷумҳурии мардуми чин айни замон агентии содирот бо хадамоти гумруки ҷумҳурии мардуми чин ҷиҳати дар феҳристи воридкунандагони ҷумҳурии мардуми чин 7 намуди иловагии молу маҳсулотҳои кишоварзӣ аз ҷумла зардолу, полезиҳо, харбуза, асал ва дигар маҳсулотро корбарӣ намуда истодааст. ҷараёни мазкур албатта ҷараёни вақталаб аст, барое ки то ба имзо расонидани протоколҳои мазкур ҷониби коршиносони ҷумҳурии халқии чин бояд омада аз корхонаҳо ва боғҳои ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкатҳои маҳаллии мо дидан намоянд. дар ҳолати иҷрои мақсади мазкур метавонанд ки ба
яке аз бозорҳои калони ҷаҳон молу маҳсулотҳои худро содирот намоянд, ки ин барои сиёсати содироти кишвар мусоидат хоҳад кард. ҳамзамон ҳамкорӣ бо ҷониби халиҷи форс, бозорҳои халиҷи форс, ки баъд аз баргузории намоишгоҳҳо, гуфту шиннидҳои тарафайн, айни замон ширкатҳои бузурги бозорҳои халиҷи форс аз ҷумла аз ҷумҳурии қатар, арабистони саудӣ, дубай аллакай ҳавасмандии худро ҷиҳати харидорӣ намудани молу маҳсулотҳои кишоварзии моро доранд. меваҳои тару тоза ва хушкмеваҳои Тоҷикистон ба Федератсияи Русия, Қазоқистон, Озарбойҷон, Арманистон, баъзе давлатҳои Аврупо ва дигар кишварҳои ҷаҳон содирот мегарданд. бо мақсади иҷрои дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аввалҳои моҳи июни соли 2025 бо дастгирии ҳукумати кишвар сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Қазоқистон, агентии захираҳои моддии давлатӣ ва агентии содирот дар шаҳри Кокшетауи вилояти Акмалаи ҷумҳурии Қазоқистон ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзию саноатӣ ташкил шуда, дар он 26 номгӯи маҳсулот дар ҳаҷми умумии 130 тонна аз қабили меваю тару тоза, сабзавоти мавсимӣ, шарбати меваю сабзавот, нӯшокиҳои ташнашикан ва меваҳои хушк ба сокинони вилояти Акмала пешниҳод шуд. молу маҳсулотҳои мо аз ҷумла нӯшокиҳои ташнашикан ва маҳсулотҳои кишоварзӣ аллакай дар бозорҳои Қирғизистон ва дар марказҳои савдо ба фурӯш бароварда шуда истодаанд. дар самти ҳамкорӣ дар татбиқи лоиҳаи инфрасохтории содирот соҳа, яъне айни замон агентии содирот мунтазам бо сафирон, шарикони рӯш, тарафҳои ҳавасманд ҷиҳати сохта ва истифода додани маркази логистикии содиротии муштарак дар кишвар корбарӣ намуда истодаанд. ҳавасмандӣ аз ҷониби Федератсияи Россия, Қазоқистон ва ҳамзамон аз ҷумҳурии Туркия ҷиҳати амалӣ гаштани лоиҳаи мазкур аллакай ҳаст. айни замон мо бо ҷониби ҳавасмандон вобаста ба самаранокии лоиҳаи мазкур гуфтушунидро идома дорем. таъмини фаромонҳосилӣ ва баланд бардоштани иқтидорҳои истеҳсоливу содиротӣ дар соҳаи кишоварзӣ аз ҳадафҳои меҳварӣ ба ҳисоб рафта, дар ин самт аз ҷониби ҳукумати кишвар тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. таҳлилҳо нишон медиҳад, ки дар таркиби сохтори содирот қисми назаррасро содироти маҳсулоти саноатӣ ташкил медиҳад, ки ҳиссаи он 97% ва 3% содиротро маҳсулоти кишоварзӣ дар бар мегирад. тибқи маълумоти агентии содирот дар 4 моҳи соли 2025 аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаҷми 46,1 ҳазор тонна маҳсулоти кишоварзӣ содирот шудааст, ки ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 4,4 ҳазор тонна ё 10,6% зиёд мебошад. дар мавсими имсолаи содироти маҳсулоти кишоварзию саноатӣ кормандони корхонаи воҳиди давлатии Тоҷ Агропром Экспорти назди агентии содирот бо хоҷагидорону соҳибкорон ҳамкорӣ намуда ҷиҳати дастгирии хоҷагидорон ва афзун гардонидани ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумҳурӣ чораҳои заруриро амалӣ намуда натиҷаҳоро дар самти содирот афзун гардонидаанд. корхонаи воҳиди давлатии Тоҷ Агропром Экспорт бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои расидан ба нишондиҳандаҳои барномаи давлатии рушди содироти ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар асоси роҳнамоии агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти тафвияти молу маҳсулоти ба содирот нигардида шуда як қатор корҳоро ба анҷом расонид. бо мақсади ба роҳ мондани содироти маҳсулоти кишоварзӣ корхонаи воҳиди давлатии Тоҷ Агропром Экспорт бо шарикони хориҷӣ барои баромадан ба бозори фурӯши хориҷӣ як қатор шартномаҳои интиқоли молу маҳсулотро ба имзо расонид. моҳи апрел ва моҳи майи соли 2025 аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии Тоҷ Агропром Экспорт бештар аз 27 ҳазор тонна маҳсулоти кишоварзию саноатӣ содирот карда шуд. дар ин муддат асосан ба кишварҳои Федератсияи Россия, ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҷумҳурии Туркия содиротро ба роҳ монда. аз ҷумла давоми моҳи апрел ва моҳи майи соли
جوری 7859 تن محصولات کشاورزی با کشورهای بالوذکر صادرات کرده شد. محصولات اساسی صادراتی در این دوره پیاز بروقتی، زردالو، لبلبو، گیلاس، قلفینای، میوه‌های خشک به حساب می‌روند. 7859 تن محصولات کشاورزی از طریق 419 ماشین بارکش انتقال داده شد. و غیر از این 19166 تن محصولات صنعتی از جمله انگشت صادرات انگشت برآمده شد. همین صادرات انگشت طریق روی آهن برآمده می‌شود. حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد تأمین نشاندهنده‌های برنامه دولتی رشد صادرات جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2025 جهت رشد صادرات، تقویت استحصالات به صادرات نگرانیده شده، فراهم آوردن شرایط مساعد جهت عملی نمودن سیاست دولتی در سمت فعالیت صادراتی و بلند برداشتن رقابت‌پذیری محصولات وطنی در بازارهای داخلی و خارجی تدبیرهای دخلدار را عملی نموده ایستاده است. پیاز و زردالو محصولات اساسی صادراتی کشور میباشند. در ماه سال جاری 4659 تن پیاز بروقتی به جمهوری قزاقستان و فدراسیون روسیه صادر کرده شد. زردالو 1659 تن به فدراسیون روسیه صادرات گردید. 1208 تن میوه‌های خشک در عموم با جمهوری قزاقستان و فدراسیون روسیه صادرات گردید. برای باز هم بیشتر برای ماندن صادرات محصولات کشاورزی از حدود ولایت ختلان، کارخانه واحدی دولتی تاج اگرو پروم اکسپورت تصمیم گرفته است در حدود ولایت یکچند مرکزهای لوجستیکی برای جمع آوری برای ماندن صادرات محصولات کشاورزی مرکزهای لوجستیکی را تأسیس دهد. با این مقصد با شرکت خارجی با همتای خود تاجکستریت جمهوری قزاقستان علاقه کارخانه مشترک تاجکستریت را تأسیس داده است که یکی از هدفهای آن این در شریکی با جانب قزاقستان تأسیس مرکز لوجستیکی در حدود ولایت می باشد. مرکزهای لوجستیکی که به نقشه گرفتگی هستیم امکان می‌دهند که من بعد محصولات کشاورزی را به طور دخلدار جمع‌آوری نموده، بندوبست، آماده سازی صادراتی و سوداگردانی رسمیت سودا و انتقال من بعد آنها طریق راه‌های لوجستیکی برآمونیم. امسال حاصلناکی محصولات کشاورزی در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان فراوان بوده. خواجگیداران در برابر تأمین بازار داخلی همزمان نامگوی زیادی محصولات کشاورزی را به خارج مملکت صادرات می‌نمایند. برای به تلف جمع آوری نمودن محصولات و سری وقت صادرات نمودن آن به خارج مملکت در تمام شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان نقطه‌های مخصوصی نگاهداری و بندوبست تشکیل گردیده همه روزه توسط راه آهن و ماشین‌های بارکشی کلان حجم مقدار معین محصولات کشاورزی به خارج مملکت صادرات می‌شود. در حجم عمومی صادرات محصولات کشاورزی در جمهوری میوه خشک 28.7 تن، سبزوات 5.4 تن، میوه‌جات 4.1 تن و دیگر نمود محصولات کشاورزی 3.8 تن راست می‌آید. برای باز هم بیشتر افزایش دادن صادرات محصولات کشاورزی ضرورت است محصولات کشاورزی وطنی با طلبات کشورهای خارجی مطابقت و رقابت پذیر باشند. با این مقصد کارخانه واحدی دولتی تاج اگرو پروم اکسپورت در همکاری با آگنتی صادراتی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برای تأسیس مکتب صادراتی کاربری نموده ایستاده است. مکتب صادراتی امکان می‌دهد استحصال کنندگان وطنی برای ازخودکنی استانداردهای بین‌المللی و مطابق نمایی محصولات خویش با طلبات کشورهای خارجی کارهای تعلیمی و آموزشی گذرانند. در برابر این کارخانه واحدی دولتی تاج اگرو پروم اکسپورت برای دستگیری خواجگی‌های دهقانی محصولات کشاورزی را از خواجگی‌های دهقانی خریداری نموده آنها را بندوبست می‌نماید. یعنی که بندوبست نمایی یکی از مشکل‌های خواجگی‌های دهقانی امروزه می‌باشند که برای ماندن صادرات محصولات وطنی به خارج کشور از جمله محصولات کشاورزی ضرورت به طور دخلدار
با صفت داخل برای موندن بندوبست محصولات کشاورزی جای دارد. با مقصد عملی شوی نشاندهنده‌های برنامه دولتی رشد صادرات جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2025 22 اپریل سال 2025 با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و ابتکار اگنتی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان چاره‌بینی در موضوع سوداگردانی رسمیات صادرات برگزار گردید. صادرات نه تنها یک واسطه درآمد خارجی است بلکه یک محرک رشد، نوآوری و رقابت‌پذیری در اقتصادی ملی میباشد. اگنتی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در دایره دستور سپارش‌ها و پیشبرد سیاست پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت هوسمندگردانی صادرات، دیورسیفیکاسیای محصولات صادراتی و سوداگردانی رسمیات سودا تدبیرهای ضروری را عملی نموده ایستاده است. هدف از برگزاری چاره‌بینی مذکور برای در فضای آزاد و گشاد مبادله گردیدن افکار و ملاحظه‌ها از روی مسائل مبرم روند سوداگردانی رسمیات صادرات، بررسی مشکلات‌های کارخانه‌های استحصالی و صادرات کننده و خصوص ساحه پخته‌پروری، دریافت راه‌های حل مانع‌های جای داشته، رشد صادرات مال و محصولات وطنی به خارج کشور و بلند برداشتن نفوذ جمهوری در سطح بین المللی، هوسمندگردانی به صادرات نگرانیده شده و دستگیری دولتی صادرات می باشد. در چاره‌بینی از جانب اشتراکداران جهتی در نزد نمایندگان دیپلماتی جمهوری تاجیکستان در خارجه تأسیس دادن مرکزهای حمایت منفعت‌های سوبیکت‌های خواجگیداری وطنی، زیر نظارت قرار دادن سوداگردانی رسمیات اندازبندی فعالیت کارخانه‌های کارکرد پخته، توجه مخصوص به مسئله بنقشه‌گیری کشتی زراعت‌ها، پیشگیری تأخیرها در گذرگاه‌های سرحدی با نقلیات بارکشانی پربار هنگام انتقال مال و محصولات و بهتر نمودن راه‌های حل مشکلات جای داشته پیشنهادهای سودمند ارائه گردید. در چاره‌بینی از جانب استحصال کنندگان و صادرات کنندگان تکلیف و پیشنهاد از جمله در سمت انداز و اندازبندی، مرکبی حسابدهی در شرایط تامین نبودن کارخانه‌ها با متخصصان با تجربه ساحه محاسبات در منطقه‌های کشور، مانع‌ها و تنبشوی در گذرگاه‌های گمرکی، در سمت نارسایی انفراستراکچور، نقلیات، لوجستیکا، اعتراف سرتیفیکات مطابقت و صفت در خارج کشور، در سمت دریافت تخمی سرحاصل محصولات‌های کشاورزی به خصوص پخته سرحاصل به اقلیم تاب‌آور و دیگر مشکلات‌هایی که استحصال کنندگان و صادرات کنندگان همه روزه با آنها روبرو می‌شوند ارائه گردید. همزمان مقامات‌های دخلدار مشکلات و پیشنهادهای استحصال کنندگان و صادرات کنندگان را بررسی نموده ابراز نمودند که در سمت سوداگردانی رسمیات و بهبود بخشیدن روندهای استحصالات و صادرات چاره‌های ضروری را اندیشیده آن را در دایره قانون‌های عملکننده جمهوری تاجیکستان مورد عمل قرار می‌دهند. حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد تلف نیافتن محصولات کشاورزی و هوسمند نمودن استحصال کنندگان وطنی برای زیاد نمودن حجم محصولات خودی، دریافت بیشتر شریکان تجارتی و مالیوی، تأسیس مرکزهای لوجستیکی و تقسیمات یکلخت محصولات، تشکیل کارخانه‌های مشترک جهت خرید، ذخیره، بندوبست و صادرات منبعده محصولات کشاورزی، اینچنین در دایره همکاری‌های بین المللی بلند برداشتن سطح دانش‌های صادرات کنندگان عاید به فعالیت صادراتی، تأمین شرطنامه‌های کفالتناک به امضا رسیده با مقصد در عرصه بین المللی بلند برداشتن آبرو و نفوذ تاجیکستان پیوسته تدبیرهای ضروری را عملی می‌نماید.